Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Susan Rasari, NIM 27 dari jurusan S1 Farmasi semester 5. Di sini saya akan menjelaskan tentang mekanisme kerja obat golongan obat batuk antitusif. Untuk video selanjutnya silakan disimak. Sebelum ke materi yang lebih dalam lagi, di sini saya akan menjelaskan apa sih itu batuk. Batuk adalah refleks alami tubuh untuk membersihkan saluran napas. Namun, batuk kering yang berlebihan dapat mengganggu aktivitas. Untuk itu digunakan obat antitusif. Jadi apa sih itu antitusif? Antitusif adalah obat yang digunakan untuk menekan refleks batuk, terutama pada batuk kering tanpa dahak. Terus cara kerja obat antitusif itu ada dua, yaitu menekan pusat batuk di otak atau sentral dan mengurangi rangsangan saraf pada saluran pernapasan atau perifer. Di sini saya akan menjelaskan beberapa golongan obat antitusif. Yang pertama itu antitusif sentral atau opioid. Contohnya itu ada obat kodein. Kelebihannya itu efek menekan batuk, kekurangannya itu dapat menyebabkan kantuk dan ketergantungan. Yang kedua itu antitusif sentral non opioid. Contohnya itu contoh obatnya itu dextromethorphan. Lebih aman, tidak menimbulkan ketergantungan, paling sering digunakan. Yang ketiga antitusif perifer. Contoh obatnya itu ada noscapin dan benzonatat. Bekerja langsung di saluran pernapasan, cocok untuk batuk kering ringan. Jadi apa sih indikasi penggunaannya itu? Yang pertama itu antitusif dapat digunakan untuk batuk kering, batuk karena iritasi tenggorokan, batuk yang mengganggu tidur, dan tidak dianjurkan untuk batuk berdahak. Efek sampingnya itu apa sih? Yang pertama itu ada kantuk, pusing, mual. Ada juga konstipasi atau terutama pada kodein. Pesan penting atau edukasi yang saya sampaikan, gunakan antitusif sesuai dosis dan sesuai jenis batuk. Jika batuk berdahak, sebaiknya gunakan ekspektoran, bukan antitusif. Kenali jenis obat sebelum memilih obat. Obat yang tepat membuat penyembuhan lebih cepat dan aman. Sekian dari video saya. Saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sejahtera. Bye bye.